Te faatalofa atu foi i le soosooga nei o le tatou polokalame ua faaigoaina o le lesona o le faamoemoe i lona soosooina nei i le polokalame 11, ia po o le lesona 11 o le soosooina o le tusi o Faaaliga. Faafeiloai atu ma taliaina mai ma le fiafia ia paaga masani o nei polokalame i le suafa manumalo o Iesu Keriso, e faapea atu ai, talofa, talofa lava. Taliaina mai oe ma le fiafia ia i le soosooina nei o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi auauna a le Atua, talofa Chris, susuga Lancelota e pei ona masani ai, ia malo lava ia ulua susuga i le faamalosi, ia ma tatou finau ina ia faasoa le finagalo o le Atua. O le a fai le tatou tatalo ona feagai loa lea o tatou ma soosooina le Afioga a le Atua. Faafetai le Alii e i lenei avanoa mo le auina mai o lenei avanoa, matou te faasoa atu ai lou finagalo ua matou i ai i taimi o le iuga, ma e taua tele le Alii e ia lenei faasoa, ma e matou te le mananao matou te sopo loa e aunoa ma le faatogaina o le mafuta mai o lou agaga. E le gata i matou o le a faasoa, ae faapea foi le Atua i le faafogafoga mai moa a lau fanau o e o lo o maua lenei avanoa matou te feiloai ai i luga o nei alaata. Faamanuia mai se auala faapitoa lava i lou suafa Iesu. Amene. O le lesona 11 lenei o le suesueina ai o le tusi o Faaaliga. Lea ua oo mai le mamao o le tatou suesuega i le mataupu 15, 16 ma le 17. Tatou te vaavaai totoa ai lava i le mataupu e faatatau i mala mulimuli e fitu. Ma e pe afai e na e maua ia le tele o le soosooga mai o le tatou polokalame lenei, lea foi na maea atu le lesona 10, le tala lelei e faavavau, le Faaaliga 14, e na ona uma atu lava o le Faaaliga 14, ia lea la ua tatou oo mai loa i le mataupu lea e foliga mai e tele lava le fesootaiga. A lau susuga, se i saunoa i le sooga maiga lea o le tatou lesona mai le tala lelei e faavavau, ia ma le mala ia e fitu ua tatou oo mai. O le a se transition lea, sooga lea ua tatou vaavaai mai agai ai? E i ai se fesootaiga? Tatou vaavaai i le foi i le atoatoa o le foi o le tapenapenaga o le fuafuaga o le faaolataga e le Atua mo le aiga tagata. Ia lea la ua tatou oo mai i mala mulimuli e fitu e pei o le ki la ea o le suesuega o le upu ki la ea o le mala mulimuli e fitu. Ia so e tau mai ai le ia le foi le le māmā i le Atua o lana fuafuaga o le faaolataga. Ia ma le sini totogalemu i ai le fuafuaga la ea le Atua ina ia faaugutia le fili o le Malo o le amiotonu o le agasala lea. Aua e mautinoa a le faaugutiaina le agasala, e le toe oo atu lava tatou i se isi lelei po o se isi manuia e ese atu nai lo le tulaga lea ua i ai nei tatou i le lalolagi, lea o lo o tatou nofo saisaitia ai nei ma tatou nofo pologa ai. A o le matua taua lava o le tatou malamalama i le atoatoa la ea o le fuafuaga a le Atua, lea la o lo o i ai ia suesuega lea ua i ai nei e faatatau agai i mala ia e fitu, aua o feau ia faapitoa a le Atua mo le taimi o le iuga. Lea ua tatou tea atu ai nei, o lo o faamatala auiliili mai e le Atua ma manino ia vaega o itu e lua lea o lo o i ai le foi le galuega fai lea a le Atua mo le faafoi o tatou i le manuia o le ola e faavavau. Lea la ua uma ona faamatala ua leai se mea o gatia i le Atua ina ia aua ne i ese so tatou taumatemate, aua foi ne i ese so tatou e masalosalo pe po ua i ai so tatou vaega i totonu o fuafuaga a le Atua mo le faaolataga pe leai. Mautinoa lava e leai se isi o tatou e tuuesea e le Atua seivagana ai ua fai le filifiliga a le tagata e tetee le Atua. So o sootaga la ia o le tatou suesuega lea e taua ina ia tatou tilotilo i ai. Ia ona amata lea ona tatou toe asiasi ma tatou toe suesue ma tatou toe vaavaai totoa agai i mea, aua o le mea lena lea e manao le Atua e fai, ia toa mai le tatou vevesi solo i mea le aoga o le olaga, ae ia faatoa le tatou olaga i le taimi lea ua tatou ua tau i le taimi o le iuga, ua saasaa le taimi, puupuu le taimi. E oo lava i le tiapolo lena ke iloaga ua saasaa lona taimi. Ia a o tatou nei la tatou te alu lava pei se i e le i taitai. A Lipasi? Ia si manaia le saunoaga, faafetai i le susuga a Chris. O le sootaga o le lesona ua mavae ma le lesona lea ua tatou suesueina, So se mea lava e i ai le taualuga o mea uma lava polokalame a le Atua. O le taualuga foi la lea o le maeaina ai o galuega o lo o faia i totonu o le fale fetafa'i i le lagi. O le talalelei e i ai le iuga, e i ai le iuga o le talalelei, pei ona fai mai Iesu, ia soo ai atunuu uma o le lalolagi i le talalelei lea, ona le toe i ai laia o se isi lava mea e tua atu i le galuega o le faaolataga ua uma ona folafola mai, aua o le uiga lena o le talalelei lea e lele mai le feau, e faatatau ua tapena e le Atua le faaolataga e laveai mai ai le tagata mai le leaga o le agasala. Leaga e le tumau pea le agasala i totonu o le fale fetafa'i, lea e galue ai Iesu ina ia tatau ona faamamaina ma taui le agasala lea i le tulaga e aveese mai ai ma le tatou lana. Magai, malo. Te iloa le faaaliga 14 lea na tea atu nei, le vaega mulimuli lava o le lapataiga, a. E au ese mai Papelonia ona e, o le toasa lea la fai mai e liligi mai e le Atua e le suia lona toa, lona toasa. Lea la la tatou talanoa loa la i le i mala ia pei foliga mai o lea ua tatala ai le toasa o le Atua. A, ia se i saunoa ia la ulua susuga aua o lea ua tatou talanoa nei la i le lesona 11 lea e faatatau i mala ia e fitu. A, o le a se, le a se malamalamaaga e faatatau i mala ia e fitu? O mala ia e fitu e, o te talitonu e i ai le taimi e tatou suesue ai i le tusi lenei o Faaaliga, a. Ia, ona atonu lea e oo mai ia tatou le lagona foi lea peiseai o lo o i ai se naunautaiga e tau faatopetope ai ia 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 le galuega lea a le Atua lea e e a foi e fitoitonu lava ma le fuafuaga o le faaolataga, a, lea e tau e tatou o le talalelei e faavavau, a. Ae o le mea muamua e tatau ona tatou, i lau vaai atu i ai ma le, ia ma le faasoa mai foi e le Agaga o le Atua ma le Tusi Paia ma le Agaga o Valoaga, a, ina ia tatou vaai totoa i ai, a. O le lava ma totoe o le taimi, pe faaaoga foi le upu, o le umi o le taimi ua atofaina e le Atua se i faamaea ai le galuega lea o lo o tatou matauina ma tatou molimauina na amata mai lea ua 6,000 tausaga, a. O taumafai le tiapolo e lepeti pe, a, pe a foi faaumatia le Malo o le Atua. A o le Malo o le Atua o le Malo e tau o le Malo o le amiotonu. O le Malo e leai se leaga e tasi e i ai, e leai se, e leai se sasi, e leai se, se, leai se pa o vale o i ai i totonu o le matua atoatoa ona, a, ona fegalegaleai ma, ma atoatoa ona, ona gatasitasi ma, a, ma matagofie ma aulelei mea uma o lo o i totonu o le Malo o le amiotonu, a ua 6,000 nei tausaga o taumafai le tiapolo e lepeti le, ia le matagofie lea o le, o le, o le, o le Malo o le Atua. A, ona i ai lea o le, o le manatu na foi lea a o suesue i le aso nei, aua e i ai taimi foi tatou te manatu ai, se ua tuai mai mala ia se i faasala ai le vaega amioleaga. A, ae a tatou manatunatu i ai, e leai se isi o tatou o mautinoa e tatou te sao mai i mala ia. E oo ia tatou nei. E lamatia lo tatou sao mai mala ia ona leaga o tatou ua faatoilaloina e le galuega matautia a le tiapolo o le faasese ma tatou agasala i luma o le silafaga paia a le Atua. So, o le mea muamua la i le suesuega lea, a, e manao le, e le o manao le Atua e faafefe tatou i mala ia e fitu, a, a o lo o manao le Atua e faamautinoa i o tatou loto, a, e i ai le faaiuga o tatou filifiliga e tatau ona fai. Ua lava ma totoe le taimi ua atofaina e le Atua i le vaitaimi lea e tau tatou o le taimi o le iuga lea ua tatou i ai nei, ua 2,000 nei tausaga o tatou matamata ma tatou matauina le gasolo o le tala faasolopito o le galuega o le talalelei, a, i le lalolagi, ia ma le Ekalesia a le Atua, lea o lo o tatou i ai nei, lea e faasino i ai mala ia. So, le Ekalesia la lea a le Atua lea e faauma i ai le tala faasolopito, o le Ekalesia Kerisiano. A, lea e tau e tatou o le Ekalesia Kerisiano mai le taimi o Iesu, taimi o le Malo o Roma faapaupau, ia seia oo mai le taimi o le Roma faa-Kerisiano lea e tulai mai ai le pulega faalelotu i totonu o le, I mean, pulega faale-Malo i totonu o le pulega faalelotu. A, e seia oo mai le taimi lea ua tatou i ai nei, ua 2,000 tausaga. So, e tau mai ai e le o mama i le Atua le galuega lea ina ia faasoa mai. So, o lea foi la tatou te iloa tatou nei o lo o talatalanoa nei ua a tatou faitauina mai valoaga ua tatou masani ai, ua mai le 1844, ia po o le 1830, a, na ae mai ai le faafouga tele lea na matuai lulu ai foi le lalolagi e le Ekalesia Kerisiano lava latou ia. i le taumafaiga e aumai le tala lelei lea e faavavau i le lalolagi ina ia iloa e tagata, o lo o faapalepale le Atua, a o lo o faasoasoa mai e le Atua le gasologa o le galuega lea, ia aua ne i se isi e fano. So o lea la ua tatou i ai nei, so o le mea lena lea ou te tilotilo i ai foi lea mo le vaega lea o le tatou suesuega lea. Ia aua ne i faamatauina tatou i le mataupu o mala e fitu, a ia tatou mautinoa e palasi mai mala ia e fitu i luga o e latou te teena le finagalo o le Atua, pe a uma ona faamanino e aunoa ma se pouliuli i le faalogo a le lalolagi uma, le toe olega lava le Atua i le lalolagi, lea la o lo o tatou i ai nei. Lea tatou sauniuni atu ai nei, aua o mala ia e fitu o lo o lumanai. E le i taunuu. Ae le i oo mai la le taimi lena, o lea ua tatou ola i le taimi tonu lava lea fai mai le Atua, o le taimi la lenei o lea o le a amata ai ona fafagu e le Atua le lalolagi i le alagaina o le feau ma le leotele, ina ia aua ne i ai se isi e le faalogo i ai, ina ia fai filifiliga tatou uma, ae le i oo mai le taimi o mala. Aua a oo mai loa mala na, E leai se isi mea e leai se isi e toe fesiligia po pe na i ai sona avanoa pe leai. Tatou te iloaga uma lava i le taimi lena, sao ma tonu. O mala foi e oo mai i le taimi o kapugia ai le alofa tunoa. So e taua tele la le feau lea e aumai i le mataupu 14, ia alaga ma le leotele, le feau lea e agelu i le toatolu. Aua e pei se i o le feau lena lea e faavae ai le oo mai o le toasa lea o le Atua, ia matua lapatai tagata uma, gagana uma, o atunuu uma, lanu uma, so o se ituaiga tagata e oo i ai le feau lenei. E pei foi la ona i ai le tatou faasoa lenei, taua tele. Ia lau susuga Pastor. O le taua o le lesona nei, o le tasi lea uiga sili ona taua o le talalelei e faavavau. E le mafai ona faatupuina e le Atua se mea e aunoa ma le manino ma loa le tagata ma malamalama lelei e fai ai lana faaiuga ma lana filifiliga po o fea le mea e tu ai. Amen. E mulimuli ane la le ligi mai mala, ae ioe lava le tagata ia i le mea ua tu ai, leaga o le mea na filifili ai ia. O le uiga la e sili ona taua, le taua tele le muamua mai o le feau o le talalelei, o le uoni lea ma tau mai ai le tulaga e fai ai le filifiliga a le tagata. Ma o i o lea taunuu ai le tele lava o Salamo o Tavita, lea e taua e faapea, o le Atua e muamua mai lona alofa, ae telegese lona toasā. Lona uiga, o lo o fai malie mai pea le taofiofi a le Atua, se i manino mai loa e le tagata le leaga o lenei mea o le a, o le agasala ma le galuega tau faasese. Aua lea o le a tatou vaavaai nei i mala ia e fitu, o lo o taua mala nei e fitu e fai mai o le atoaga ia, o le toasā o le Atua, o le atoaga lea o le toasā o le Atua. O mala foi ia e fitu, nisi taimi pei ona taua e Chris, ua tatou vaavaai foi se pei se mea tau faafefe po o se mea foi tatou manao e vave ona oo mai, tau i ai se tagata, ae o tatou uma e fitoitonu ai. Pe afai tatou te le usitaia le tulaga o le feau lea ua momoli mai mo tatou foi faatatau le lesona lenei faatatau i le mataupu e 15, i le aumaiga o le toasā o le Atua e faatatau i mala e fitu. Lona uiga, e le toe ai se isi mea e toe faasaoina leaga afai e soo le talalelei i le lalolagi uma, o mala foi la ia, e le fitoitonu lava na o se vaega e aafia uma ai le lalolagi atoa. O lea na tatou vaavaai i le tala faasolopito o le lalolagi ma le faamatalaina mai i le amataga lau o le Tusi Faaaliga mataupu muamua, la e tu Iesu i tugalamepa. Na oo mai le mataupu e 11, mataupu i faamaufaailoga na vaai ai ia le ia agaga o i latou po o i latou o lo o i lalo o le fata faitaulaga. Ona soso mai lea o le tatou faitau, tatou oo mai i le mataupu e 8 ma le 9. I tugala mea faamu ai ia mea manogi. Ona oo mai le mataupu e 11 o tatou vaaia i le ato laau. A o lea la e oo mai i mataupu ia, ua avanoa le falefetafai. Ua leai se isi. E foliga mai ua leai se se galuega o toe faia e le falefetafai. O le a fesootaiga o le avanoa lea o le falefetafai ma mala ia e fitu ma le faaolataga o tagata? Matua e i ai sauniga faapitoa. Pe a maea foi la sauniga faapitoa po o le aso o le togiola, e le toe mafai ona toe alu le faitaulaga i totonu, aua o lea o le a sau uma i fafo ma agasala. Ma se taimi faatonu e le Atua Mose, aua e te taunuu atu pe a oo ina asu i totonu o le malumalu. Ua i ai le asu i totonu o le malumalu. Lona uiga, ua na o le Atua lava la, pei o le taua lea o le va leaga ma lelei lea tatou te talanoa i le tusi lenei o Faaaliga. Ia o i lea o le a tauina ai loa e le Atua le taua le va lava la le e fai ai faaiuga le taua tele le mea. Lona uiga, afai ua leai nisi i totonu o le malumalu, ua maea le galuega o le faaolataga o le tagata. faaaliga lea e 15 foi po e 8, a. O le a le uiga o le mea lea, o i ina lea ua tapunia ai loa le alofa tunoa. Ioe. Ia. Ioe. Tusa o i ina e amata ai loa ona pei o lea o le a tomua mai ai le omai o mala. Ioe, o tusa o le o le iuga la ea, aua o le malumalu o le ata la ea o le fuafuaga o le faaolataga. A e pei ona taua i le tatou suesue ma le tatou faasoa. A a oo loa na ua uma galuega i totonu o le malumalu. A ia i le ata lava ia faa le malumalu ona alu ese laia o le o le o le o le ositaulaga o le faitaulaga sili. A ona alu ese lea o le faitaulaga sili mai le mea silisili ma paia ma agai i fafo. A aua o le agaiga mai agai i fafo o lea e faasolo mai ai le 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 a foi le amataga o le gataaga. A o le o le o le sau agai i fafo lona uiga ua uma ona faamama le malumalu o le Atua. Lona uiga ua uma ma maea mea uma e mafai e le Atua ona ona fai. Ua maea ua le toe E faaola ai le tagata. A afai la e uma uma ona faataunuu e le Atua mea uma mo le faaolataga o le tagata, a o la e lava e le o e le o talia ma gauai le tagata. A na le mafai lea le Atua lana o le faavae lea o le Malo o le amiotonu. E le faamalosia lou lou ifo i le Atua. A o loo ia te oe le faitalia o le loto fuatia ifo, ina ia mafai ona e ifo ma le loto malie. A aua o le o le ifoga lena e manogi i luma o le o le o le a foi o le nofoalii o le Atua, o le o le ifoga a le tagata ua matua ioe lava lona a lona atoaga o le Atua e faamaoni ana faamasinoga uma. A aua o le mea o le auga lena lea e auga i ai le ia le autu o le tatou lesona lea. A o le faaalia o le o le faamasinoga amiotonu a le Atua. O le faamasinoga amiotonu la a le Atua, e le mafai e le Atua ona faaauau pea le agasala e faaauau lana galuega faaumatia. Ona leaga e le faapena le Malo o le amiotonu. O le Malo lava ia o le amiotonu sa tatau ona faaumatia lava le tiapolo ia mai le amataga na ua na ua agasala. Ia ae peitai, e le na o le tiapolo le galuega o le fuafuaga. A e tele ma anoanoai isi vaega o le fuafuaga a le Atua lea e aofia ai la ma tatou nei sa mulimuli ona ona fai e le Atua. A e ese mai nai lo le o au o le lagi lea na muai fai e le Atua ma maimoa ma matamata i le i le pau o Lusifelo. A ia ae faafatoa mulimuli tatou tatou taunuu mai i luga o le a o le o le o le a foi o le o le laufanua o le o le o le o le fuafuaga o le Malo o le amiotonu ma tatou fetaiai ai ma le fili sauā lea. Ia lea o lo o tatou suesue nei i le faamaeaina o le galuega lea le Atua ina ia faaolaina i tatou. A so o mala la ia e fitu lea e tatou te talanoa ai i i o le o le o le o le faaiuga lea o mea uma lava ua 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 silafia e le Atua ua gata ai mea e mafai ona faia mo le faaolataga o le tagata. Pei foi ona tatou faitau i le i le Faaaliga 12, a, ina ua ina ua tumu foi le ipu o le o le galuega na fai e le Atua e laveai ai ia Lusifelo ma ana agelu ia na fouvale i le Malo o le Atua. Ia ona tau ai loa lea o le taua. Ia o le tau la lena o le taua e le i manumalo. A, ia ae na tulia mai ai i le lagi ia, ia le tarako ma ana au. Ua le toe maua foi se mea e nonofo ai i le lagi. A, ia o le ata foi lena o lea ua tatou i ai nei. A, e faapena foi i tatou. A o le mea taua la lea i i, e faapitoa lava ia, ia, ia mala ia e fitu mo i latou uma lava e latou te teena le finagalo o le Atua. A, e ui ina ua matua manino ma malamalama i le latou faalogo ma le latou matau, a, le, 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 le finagalo o le Atua e faatatau i le tagata, ina ia iloa e le tagata ona faafoi atu i le Atua lana tali, a, e a foi, either e, e ifo i le Atua, ia, pe ifo i le, i le, i le tiapolo. Manaia tele le faasoa. O lea la ua tatou oo mai nei la i le faamatalaina, o a, o a mala ia e fitu? E i se, e i se mea i le feagaiga tuai e tau faamalamalama mai i tatou ia mala nei e fitu? E, e i ni ona uiga faatusa po o tau, po o le uiga sao lava lena ua E taua tele ia, ia le tulaga o mala ia e fitu aua e so o se mea lava i le feagaiga fou e faamaonia i le feagaiga tuai, so o se mea i le feagaiga tuai e faamaonia i le feagaiga fou. O a tatou vaavaai totoa i le tulaga o le aveesega mai o le nuu o le Atua mai Aikupito, a, e le mafai ona aveesea mai le nuu e aunoa ma faatupu o mala ia aua sa tatou vaavaai ai i mala sa oo ia Farao ma le, ma e taua le mea lea ua mautinoa e le Atua ua matua le toe i ai se isi fuafuaga, ua uma fuafuaga atoatoa le lagi ona faia mo le faaolataga o le tagata. ia ona aumai loa laia o mala ia mulimuli. E pei foi o le mea lea na tupu i le taimi na ou fai atu le Atua ia Noa, na tuu mai se taimi tele lava e salamo ai tagata. Ia e mulimuli ane lava lea tatou te malamalama, na oo mai lava le lolo i le lalolagi. Aua o nisi taimi tatou te manatu ai, e le tupu lena mea. Aua e le tupu lena mea, ua manatu lava na tagata e le tupu. Ae ina ua uma lava le alofa tunoa o le Atua, ia ua o se taimi muamua na faatoa papai ai se timu i luga o le eleele lenei. Aua o nisi taimi e talanoa i le tusi o Faaaliga e faatau i mala i fitu, fai mai tagata, ailoga e tupu na mea, po o se mea ua leva ona tupu. Leai, o le mala mulimuli, o le maea ai lea o le galuega o le faaolataga, ma tapuni ai loa mea tau o le alofa tunoa. Pei la o mala ia e fitu, o lo o tautalagia ai le faamatalaga le Esoto, o le ese mai o le nuu o le Atua. Ae sa vaai lava matou Isaraelu, ae na tapena lava e le Atua le laveaiga o Isaraelu, mai le aufanua foi o Kosena lea na tuu ai i le taimi o Iosefa. Sa vaavaai ai lava le nuu o le Atua, lona uiga la, e talafeagai lava ma le mea o le a tupu i le taimi mulimuli, pei ona faamatala mai i le mataupu e 15 le Tusi o Faaaliga ma 16. Amen. So, la tatou le auiliilia ia mala ia e fitu. A la tatou vaavaai i lona uiga ma lona taua mo le tapenaga i tatou. Ou te iloa ia uiga taitasi o mala na, ia o le a tatou le oo i ai ona e fai si loloto ma tele lona lavelave. A lea la tatou vaavaai nei vaega, pei o le vaega lea i le Faaaliga e 16 foi po 12. I le vai lea i Euferate, lea fai mai ua faamatuina ia le vai. O le a le uiga o lea faamatalaga i le tatou malamalamaaga, aua o lea e foliga mai o loo malosi lava le galuega a le tiapolo o le taufaasese, lea e olua ma le talalelei, e tau e lauga le talalelei a feau agelo e toatolu, ae i le mataupu e 13, ia o loo i ai le manufeai ma lona faailoga, a lea la e toe faailoa mai i le mataupu e 16, e matua faateleina foi lava le galuega lea taufaasese a le tiapolo. O le a le uiga o lea fasifaitau ua matu ia i Euferate? Ia, e taua ia o nei valoaga ia ae ona o le utiuti o le taimi a. Lea na o lo o tatou faafeagai ai nei. O le, o le isi vaega faapitoa lava ia e faatatau i mala nei, a. O mala nei e faasino tonu lava agai i le faapotopotoga o a foi o aua o aua le al tarako po o le tiapolo a. Aua o le mataupu lea e talanoa ai tatou, o lea e talanoa tatou i le a foi le e faaaoga le faa-Samoa o le lufilufiina o le afioga a le Atua e le lalolagi uma o nuu uma ma atunuu uma ma tagata uma i gagana uma a. So e leai se tuaiga tagata e le o i ai i totonu i le lio lea o lo o taamilo ai le ia galuega tetele ia o le faaolataga o le gaioiga a le tarako ma le tiapolo ia ma le gaioiga a le Atua ma lana ekalesia o lo o i ai i totonu o le lalolagi a. So mea la ia lea na taua tele nai lesone uma atu lea na tatou taua ai ma o aua o aua a Satani a, lea sa taua ai o le manufeai, o le manufeai mai le sami ma le manufeai mai le eleele a. Aua o manufeai la ia o upu faavaloaga ae e faasino agai i mea o pulega faale-Malo. Lea e ala ai ona taua le tala faasolopito e tatou te malamalama ma tatou manino agai ai ina ia fesootai le tatou malamalama i mea ia, aua a oo la ina tatou oo mai i Euphrates, ia ua amata ona tatou talanoa i igoa foi ia e masani ai ona faaaoga e le Tusi Paia i le faiga tuai o Papulonia. Ia aua o Papulonia ma le vai o Eufrate o le Malo, o le pulega o le Malo faalelaulagi lea e tau e tatou o Malo faapaupau. E ala ona tau e tatou o Malo faapaupau, o Malo e le taualoa ai le Atua ma le tapuaiga ma le ifoga i le Atua. A o Malo e faavae lava i luga o le pulega faaletagata, aua e peiseai o le mea lena e ala ai ona faaaoga e tatou le upu o le Malo faapaupau. O le Papulonia la o le Malo faapaupau. A o le ua fai ma faatusa e faatusa i ai la le Ekalesia Kerisiano. O le mea taua lena lea i i totonu o suesuega lea. O le mea lea e talanoa ai tatou, o le talanoa tatou i le aafiaga o le Ekalesia Kerisiano i le i galuega ia a le Tarako, ina ia ofi mai totonu o le Ekalesia Kerisiano le ia le galuega matautia lea o le faasese ma a lea ua matuai faitaaga ai, faaaoga ai le upu lea e faaaoga e le faaaliga, ua faitaaga ai le Ekalesia ma le lalolagi. E ala la ia i aoaoga ma talitonuga ma taofi e faatatau i le afioga a le Atua, a, ua faatautee mai agai i le tapuaiga ma le ifoga i le Atua lea o lo o i totonu o le Tusi Paia. A o Eufrate la lea e talanoa ai tatou i i, a, e tusa o le ata mulimuli lena e faamatala mai ai e le Atua po o le a lava le tulaga e oo i ai le vaaiga lea e i ai nei le Ekalesia Kerisiano, a, ae iu nei ia le malamalama o tagata uma lava le Kerisiano faataitaiga faaaoga e tatou le le a foi le feau faapitoa lea i totonu o faaaliga ia e faatatau agai i le i le a foi i le i le i le faamaufaailoga a le Atua ma le ma le ma le ma le faamaufaailoga a le a le a le manufeai. A ia on tatou iloa la ia e tatou nei e suesue o le Tusi Paia, o lea e talanoa tatou i le i le i le i le a foi i le i le tauvaga foi la ea a le tiapolo ma le ma ma ana au e taumafai e faasese tatou aua tatou te ifo i le Atua ma talia le Tulafono a le Atua, a tatou faaleaogaina le Tulafono a le Atua. A o le a o le faamautinoaga lea e aumai e le Atua ia tatou i i lesona nei, a e le mafai e le tiapolo ona ia faa ona ia faapouligigia tagata ona leaga e malamalama nei tagata i le i le i le upu moni. A so o le vaai lea e vaai nei tatou pei e foliga mai ua matuai faitaaga lava le Ekalesia Kerisiano mai le mai le faavae o le Malo o le Atua. A o o le mea lea e tau mai i e le Atua i i i le i le iuga o le o le o le o le talaaga lea. A e iu na e iu na toe liliu uma lava ia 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 tagata nei ma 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 faapotopotoga nei ua ua tetee i le Atua ma latou i le iuga e latou te toe tetee lava i le manufeai. Aisea? Leaga o le a malamalama uma tagata, e sao lava la le Afioga a le Atua. Ae e ui lava la ina foliga mai pei o la e e le o lagoga e tagata ma ma keega e tagata, a o lea ua fai mai le Atua, ua laka mai le kemi, o le a matuai malamalama ai lava le lalolagi i le sao ma le tonu o lana o lana o lana afioga, ona liliu loa lea o le lalolagi e ifo i le Atua ae teena le tiapolo. O le vaega taua lena o lea e i totonu o lesona ia. A o le fesili mo tatou, e faafefea ona tupu mea la ea? Lea o lo o tatou matamata ai nei. Ia, le sua, le sua pe i se faasoa i le vaega. Ioe, e taua tele le mea e pei ona taua e le susuga i le toeaina. Aua a tatou loa talanoa loa i le mala lea, aua o le mala lea o le mala lona ono, o le faamateina o le vaitafe Efarati. Ona tatou manatua lea i le mataupu o le o le tusi o Tanielu, i le taimi foi lea na na oo mai le taimi o le faigamalo o Tariu ma Kuresa, a manatua foi Kuresa e sau mai i mai le sasae, a o le o le taimi lea na sau lea o le faiga lea a Metai ma Persia, sa latou faamateina le vaitafe ma sui le auala o le vaitafe ae ui mai totonu o Papelonia, lea tatou te iloa le tala faasolopito ma le faatoilaloina o le Malo o Papelonia. A na faaumatia ai le Malo o Papelonia i le taimi lena, aua o le vaitafe Eufrate e tafe i le ogatotonu o Papelonia. Ina atu mai le tulaga o le, o le, o le faaleagaga, manatua foi o Kuresa e sau mai le East, fai mai, fai mai faamateina le vaitafe, ona saunia lea o le ala o le tupu e sau mai fea? I Sasae. Manatua foi la i le, o le faatusaina po o le galuega lea e fai i totonu o le Falefetafai, a, ia, o le, o le itu Sasae, a, aua e faasaga le Falefetafai i le itu Sasae i le mea e oso ai le la, o lona uiga la, e leai lava se isi tupu e faasino ai. Pei la ona taua e Chris le taua o le mea lea, o le faamateina o le vaitafe o le a matua tatou vaavaai ai i le matutu o molimau pepelo lea a Satani ma ana au, o le matua matutu ai, o le a matua faailoa ai e le Atua le le toe mafai se taumafaiga lea o toe fai se isi mea ma sosi malosi mai le malosi lea o le faamataina e le Atua ma makamaka ai loa i mea pepelo ia ua lea e sosoo mai i i, na vaai ai lea o agaga pei na, a, ua omai, a, Benny Radley, a, ia, e lea, o le, le, o le gutu, ka, o le gutu o le kalako, a, o le, ia, o le gutu o le manufeai ma le gutu o le perofeta pepelo, a, o latou lava ia sa latou tolaulau le, le, le pioleina o le mea faataufaasese lea a le tiapolo, a, o lea la tatou vaavaai, e ese le taua tele, aua e sau lava le sauga o le mala na ma sosoo mai ai ma le taua tele o Amaketo, a, le taua lena e tuufaatasi ai lagona o tagata ia, latou te faasagasagatau. Ae ana taunuu ai loa lea i le faamatalaga a Tanielu i le mataupu e 12, ia o le aso lea e tulai ai Mekaeli, e laveaiina tagata o lona nuu. A, taimi lena e mate le vaitafe o Efarate, a ua sauni le tupu e afio mai, e laveaiina tagata o lona nuu. A, Ona o le le lava o le tatou taimi, a lea ua, a lea o le a toe tuu atu le avanoa lea ia te oulua se i faamatala mai lava le faaiuga la lea, lea ua tatou oo atu pea lava i le faaiuga, a, i le taua lea ia Maketo. Aua e pau lava lea o le vaega o le Tusi Paia e tau ai le taua lea ia Maketo. Ae pei ona taua e Chris, o le mea tele o mea e tatou te talanoa ai, o mea e tutupu i le lumanai, e le i tutupu. A, ia o le a se lua taumafaiga e tau faasoa lea vaega ma faapupula lea vaega, ia, aemaise lava i le tau faasesega lea, aua lea e le i oo mai mala ia e fitu, o le tau faasesega sili lava lea ou te iloa e gata ai le mafai o le tiapolo se i tatou faailoa ma expose le tau faasega lea ia malamalama le tatou aofia. O lo o faamatalaina e le aposetolo Paulo i le 2 Tesalonika mataupu e 2, a, le fuaiupu e 9 e tau 12, le faasega lea. Fai mai e le gata o le a tuuina atu e le Atua le faasega ia te i latou ina ua latou le talia le upu moni. A, a o le mana foi o le faasega lea, e tau ai le igoa o Satani, a, i le taimi lea. O lea la tatou vaai i le faaiuga o nei faamatalaga foi o le lesona e faatau i le taua lea o Amaketo. Ia, e, o nisi faamatalaga ia, e tatou te o lava i le Tusi Paia tali, aua o le taua Amaketo. Ia, e faailoa mai ai te tatou ositaulaga foi lea sa fai i luga o le mauga o Karmelu, a, i le va o Elia ma atua faapaupau foi lele ma perofeta toa 800 ma tupu, e faatagia mai le taua lena i Amaketo, i le taua foi lele o le, a, o taua filifiliga, a, mafaufau po o fea mea e, o lo o faamanino lava la e le Tusi Paia le taua lenei Amaketo. Ia, pei ona fai atu e taua le mea foi lea e tatou te manatunatu i le faamatalaga lea a le Atua na fai ia Isaraelu. Ia, pau lava le mea e fai e outou o le faalologo outou, a, matou vaavaai, ae tau e le Atua le taua, a. O le taua la lea o le laveaiga foi, ae le o se taua foi lele, ia ua manatu se isi o se taua e faapokopoko uma ai le lalolagi atoa aua ua le toe i ai se isi mea, o le taua e fai e le Atua, ia ma le ma le tafatolu lea. Amen. O le taua foi lea, a, o lea ua tatou vaai ai nei, i le taimi nei a o tatou talanoa, a, ua uma ona tatou molimauina ia le, i le omai faatasi o o a foi o malosiaga ia e taua i i o le, o le Tarako. O le Tarako o le faatusa la ea o tapuaiga faapaupau. Ia, so o le lalolagi lea tatou i ai nei, o le 2 vae 3 o le lalolagi, e faapaupau uma lava ia, ia tapuaiga o lo o i ai. A, ia, a o le isi 1 vae 3, a, o le Ekalesia Kerisiano. A, a o le, o le vaega la lena lea e tau e tatou o le vaega lona lua la ea. O le vaega muamua o le, o, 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 o tapuaiga faapaupau o le Tarako. Ia, o le vaega lona lua o le perofeta pepelo. Ia, o le perofeta pepelo la, a o le vaega, a le vaega lona tolu o le manufeai. So, o le manufeai ma le perofeta pepelo, o le Ekalesia Kerisiano tuufaatasi la ea. A ua vaelua, o le, o le manufeai o le, o le Ekalesia Kerisiano i lalo o le, o le, o le faamalumalu o le Katoliko Roma. A o le perofeta pepelo i lalo o le faamalumalu o Ekalesia Porotesano ua pauu ma faitaaga o lo o i Amerika, aua o le mea faapitoa na e faasino i ai le, le perofeta pepelo. A, a lea ua tatou matamata nei mai le 2013 ma le 2014 i le tulai mai o le taitai fou o le Katoliko Roma ia, ia, ia Pope Francis, a, i lana galuega faapitoa lava o le tuufaatasia o, o Ekalesia uma ia e tolu. Lea la ua tatou vaai ua uma ona sainia i le 2014, faasoga i le 2016 maliliega o Ekalesia uma ia e tau tatou o Ekalesia faapaupau, Mosalema, Bahai, Buddha, Hindu, tapuaiga uma lava na, o tapuaiga la ia e le faavaea i luga o le faaolataga i le alo o le Atua, o le maliu o Iesu Keriso i luga o le sator e togi ola ai le agasala a le lalolagi. O Ekalesia la ia e faavae lava latou ia i luga o a latou lava galuega lelei ma a latou tapuaiga ma ifoga e faatau agai i taitai ma ulu o tapuaiga mai o latou amataga mai lava anamua. A na le tau o tapuaiga faapaupau. Ia ona iloa lea ma le Ekalesia Kerisiano. A lea na tatou iloa na amata mai lava lona ia talaaga mai i le amataga i i foi i Patriaraka ma Perofeta faasolo mai i nuu o Isaraelu seia oo mai lava ina ua taua o le Ekalesia Kerisiano ona ua uma le maliu ma le toetua o Iesu Keriso. Lea la tatou iloa nei o le tasi vae tolu o le lalolagi o le Ekalesia Kerisiano lea aofia ai ma tatou. So o le vaega la lea e patino lava la i ai le ia suesuega mulimuli lea. Aua o le faasega mulimuli la lea a le tiapolo e aofia ai le omai faatasi uma o tapuaiga nei, e tolu, e tutū faatasi, ae latou te teteeina le feau mulimuli a le Atua. A o lea tatou te iloa i totonu lava o le faapotopotoga lea o Ekalesia Kerisiano, I mean, Ekalesia Kerisiano foi faa-Protestant, o lo o i ai i totonu ia le faapotopotoga e tasi. O lo o o lo o o lo o atoa i ai ia faailoga o le faapotopotoga mulimuli, i latou te tauaveina le feau mulimuli, o e tausi i poloaiga a le Atua ma taofi le mau iā Iesu Keriso. Lea o lo o tatou talanoa nei, aua o mea taua na, Aua o le mea lena e tuueseese ai e le Atua le, e le upu moni ma le mea faasese a le tiapolo. O lea la tatou te iloa i le taimi nei, o le tele o le Ekalesia Kerisiano po o le 99% o le Ekalesia Kerisiano ua latou teena le faavae o le faaolataga e ala ia Iesu Keriso. Ia ma latou teena ai loa laia ma le Tulafono a le Atua, ma latou aoaoa le aoga sese lea ua faaleaogaina le Tulafono a le Atua. Ae tatou te iloaga uma mai le Tusi Paia, e le i faaleaogaina le Tulafono a le Atua, leaga o le Tulafono a le Atua e faavavau. Ae ua faamautuina le Tulafono a le Atua. E ala i le maliu ma le toetutu o Iesu Keriso ma lona afio i le lagi. So o le mea taua la lena lea i nai suesuega ia e a foi e naunau lava ia le tatou galuega ina ia tatou faasoa ai mo tatou uso a tagata. Ia, ina ia mafai ona oo mai le taimi e a foi e taunuu ai ia mea. A ua malamalama uma lava tagata, e moni lava ma faamaoni le Afioga a le Atua. Taua tele i sau saunoaga faaiu, Pastor, a o le a tapuni tatou taimi. Ia, faafetai mo le avanoa. Aua ou te faafetai au i lenei feau ma lenei lesona e faatatau taua i le faaumaeaina o le lesona lea i le mataupu 14, lea e soo mai i le mataupu 15 lea, e faatatau i fuafuaga a le lagi, e faatatau i le mea muamua, o le mea lea ua i ai le onosai o le Au Paia, o le mea lea ua i ai le tausi o Tulafono, leaga o le agaga lea o le faamasinoga lea e fai nei i le taimi nei, ae le i faia le fuafuaga ma liligi mai mala e fitu, faatatau i Tulafono ma le faatuatua. Le faatuatua lea ua faaleaoga ai le tagata, e faatuatua i le toto o Keriso lea ua faatauina o le talalelei lena. Ia, le mea lea ua faia nei i le Ekalesia Kerisiano ua pau, ua sili atu le faatuatua i le tulaga o le mea lea o le misa ma faaaogaina ai pe se tulou le gutu ma le afi e faafofoga mai le atunuu i le tulaga lea e sili atu Maria nai ia Iesu le faaolataga. E taua tele le mea lena tatou te vaavaai ai i le tulaga o le mea lea, ia manino ai mea uma e faatatau. E le mafai ona faatupuina e le Atua se i manino lelei ma fai le faaiuga o le filifiliga a le tagata. Ia, a o mala ia e fitu, o le faaalia lea o le amiotonu o le Malo o le Atua. Tusa o mala e fitu e le toe salamo ai se isi, ae o le taualuga, o le taualugaina lea o le galuega a le Atua ua leva ona taumafai e faailoa mai. Ia, e taua tele lea ua logologo puialii lo outou mamalu i lenei foi aso i le faasoa o le Afioga a le Atua. Ma o se tasi lenei o mataupu taua tele e ao lava i so o se tagata kerisiano, ia ma so o se tagata ola lava se i tulou lava, ona matua magafagafa i ai, aua a ta loa le taimi lea a le Atua, ia po o le fea lava o lou maliu, po o le oo mai o le valaau a le Atua e malolo, ia po o le oo mai o mala e fitu, ae ua tatau ona tapena lou tagata, aua e le faifai pea ai pea ia faigamea a le lalolagi lenei ma upu a le Afioga a le Atua e le faavavau ona finau le agaga o le Atua ma le tagata. Ma e ao ia i tatou ona faia se filifiliga ma se faaiuga i le aso, ia po o ai e taula i ai ia lo tatou faamoemoe i lo tatou faaolataga. E faamoemoe sa avea lenei faasoa o se faamanuiaga ia i lo outou faafofoga mai foi. Ia faamanuia lava le Atua ma faalautele le Atua se mea e le i oo i ai le faasoa auauna nei. O le a fai le tatou tatalo. Faafetai le Atua i lenei avanoa. Faafetai sa e faaaogaina nei taimi ia ma nai minute e faasoa ai lou finagalo ina ia aua lava ne i misia e se tasi le Atua le taulogologo o lau afio ma le leo o le alaga e ao ona faaolaina so o se tagata. Faafetai mo le avanoa le Atua, faafetai le faaaogaina o auauna. A o le matou tatalo sili lava ia oo atu lenei feau ma taliaina e so o se tasi o loo faafofoga mai mo mai. Ua lata mai le aso le Atua e te faaiuina ai ma taualugaina mea uma lava. A o le matou tatalo ia faaolaina nisi e toatele ala lenei galuega o loo matou faia. Faafetai tele lava ia viia i lou suafa Iesu, o lea ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene.